Кӕддӕр Нигер фыста Къоста ӕрмӕст поэт нӕу. Ирон адӕмы зондахаст у цавӕрдӕр тыхджын ӕмӕ домбай хъӕбатыр. Ирон адӕмы уарзондӕр поэт ӕгӕрон зӕрдӕйы хицауӕн абон у йӕ гуырӕн бон. Йӕ ном канд нӕ бӕстӕйы хъуыстгонд нӕу, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр. Стыр аргъ ын кодтой дунейы зындгонд ахуыргӕндтӕ. Къостайы райгуырӕн боны йӕ ӕнӕмӕлгӕ рӕнхъытӕ зӕрдыл уӕлдай тынгдӕр ӕрбалӕууынц. Абон ын йӕ ном ӕрхъуыды кодтой ӕгас республикӕйы. Пелиты Сабинӕ цӕттӕ у хабӕрттӕ бӕлвырддӕрӕй радзурынмӕ. Афӕдз иу хатт ирон аргъуаны пантеон уӕлдай ирд фӕдары. Адӕм, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ республикӕйы разамынд фӕцӕуынц, цӕмӕй кады аккаг радон хатт скӕной Хетӕгкаты Къостайӕн. Нӕ рӕсугъд мадӕлон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг. Фыццӕгтӕй иу уыд республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Йе рбацыдмӕ ӕртындӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕ кастысты Къостайы ӕнӕмӕлгӕ рӕнхъытӕм ирон фӕндырӕй. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ Хетӕгкаты Къоста кӕй зӕрдыл нӕ лӕууы, ахӕм адӕймаг Цӕгат Ирыстоны не ссардзынӕ. Ахӕм бон ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Ирыстоны цӕрӕгӕн, ирон адӕймагӕн Къостайы зӕрдыл цӕмӕй ма лӕууа, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ цы ныстуантӕ ныууагъта Къоста, фыццагдӕр йӕ уыдоныл иумӕ хъуамӕ кусӕм ӕмӕ сӕ иумӕ ххӕст кӕнӕм ӕппӕт ирон адӕм дӕр. Уый та у иудзинад ӕмӕ цӕмӕй кӕрӕдзи ӕмбаргӕйӕ, ӕмдыхӕй ӕмӕ ӕмзондӕй кусӕм, алчидӕр цы куыст кӕны, уыцы куысты бынаты, цӕмӕй нӕ Ирыстон, нӕ ирон адӕмы цард хуыздӕр кӕна еууыл. Къостайӕн кадгӕнджытӕ ма абон дидинджытӕ хастой Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Ирон театры цур Къостайы цыртдзӕвӕнмӕ. Республикӕйы бӕрнон кусджытӕ, театры актертӕ, ахуыргӕндтӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ Къостайы сфӕлдыстадӕн стыр аргъ чи кӕны, Уыдон ӕрбамбырд сты ам. Нӕ зындгонд ӕмзӕххон йӕ цардӕй фылдӕр уарзта адӕмы, йӕхи снывонд кодта сӕ бӕллицтӕ ӕмӕ хъуыдытӕн, цырагъау сын фӕсыгъдис. Абон сӕмбырд стӕм, цӕмӕй йӕ ном ссарӕм, йе мдзӕвгӕтӕ йын бакӕсӕм, цӕмӕй ӕрхъуыды кӕнӕм, ирон адӕмӕн цы кад скодта ӕмӕ цы ныфс у ӕмӕ цы ныфс уыди, уыдонӕн иуылдӕр иу хатт дӕр ма зӕгъӕм, иу хатт дӕр ма бахахх кӕнӕм. Иуыл ӕрӕмбырд стӕм. Уый нӕ хӕс у. Уый махӕн нӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ сты. Йемӕ йӕ абоны бонмӕ йемӕ гӕсгӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди ӕмӕ ӕнӕрымбырдгӕнгӕ нӕ уыди ам адӕм. Цымыдисаг концерт ӕмӕ фӕндыры зӕлтӕ дардмӕ хъуыстысты. Аив дзырды дӕснытӕ зӕрдиагӕй ӕмӕ ӕхсызгонӕй кӕсынц Къостайы ӕнусон рӕнхъытӕм. Ирон театры фӕз байдзаг курдиатджын адӕмӕй. Иууылдӕр Къостайы фӕдонтӕ сты. Фӕлӕ дзы исчи йӕ курдиаты цӕхӕрӕй фӕхайджын, зӕгъгӕ, уый рӕстӕг равдисдзӕн. Сӕйрагдӕр у, мадӕлон ӕвзаг сын адджын ӕмӕ зынаргъ кӕй ссис, уый. Раст ӕй Къоста куыд уарзта, афтӕ. Ирыстонӕн ай у ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр бӕрӕгбон. Уый тыххӕй ма фыццаджыдӕр дзы ныхас цӕуы нӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ма цы адӕм нӕ рох кӕнынц сӕ мадӕлон ӕвзаг, уыдон сты фидар ӕмӕ намысджын. Фӕнды ма мӕ, цӕмӕй ирон адӕм, уӕлдайдӕр та хистӕртӕ, фылдӕр дзурой сӕ кӕстӕртимӕ сӕ мадӕлон ӕвзагыл. Сӕфт нӕу ирон ӕвзаг. Цалынмӕдӕриддӕр ирон зӕххыл ирон адӕм цӕрой ӕмӕ дзы ирон адӕймаг цӕуа, уӕдмӕ ирон ӕвзаг никуы фесӕфдзӕн. Къостайы гуырӕнбоны Ирон театры байгом уыдзӕн стай цыппӕрӕм театралон сезон дӕр. Аивадуарзджытӕн равдисдзысты Хетӕгкаты Къостайы поэмӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Фатима». Поэты ӕнӕмӕлгӕ уацмыс ногӕй ӕмӕ ногӕй сынкъуысын кӕны адӕмы зӕрдӕтӕ. Хетӕгкаты Къостайыл хъуыдыгӕнгӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕ ӕцӕгӕйдӕр байдзаг вӕййы ӕгӕрон сӕрыстырдзинадӕй ӕмӕ уарзондзинадӕй. Ирон адӕмы ну кады мӕсыг ирон литературӕйы сӕууон стъалы, йе сфӕлдыстад та у ӕппӕтадӕмон хӕзна. Пелиты Сабинӕ, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.